Caibidil a 11. Nuair a bhí siad ag teacht an neart ar Jerusalem, as iad chomh fada le Bethphage agus Betania a trochrach na olag, thur sé beirt de dheisceabal uainn agus dúirt sé lá, teigi isteach sa bhaile atá os cór agus leithre ag dul isteach aon daobh. Dúigh sibh Sara ceangailte nar ó ra duine ar bí riú ar mún. Scualaigh é agus tugadh libh é, agus mar dear aon duine libh, cad atá sibh déanú? Abragí, tá gá ag an tíre leis, ach carfaigh sé arás an seo gan bhfuil é. Jimmy siad lá agus fuair an Sara ceangailte an doras, lasmuí ar an trád agus sciúil siad é. Agus dúirt cuid darú na seaasú an siúd lá. Cad a bailibh an sciúilú an taraí? Dreagar siad faoi mar a dúirt isa lá agus sciúil siad lá. Agus thug siad lá an Sara go dtí isa agus chuir sé an brat an nuasar agus chuaigh sé ina híor. Lí a lán duine a bratar an mthóir a tullú críomhathe agus bhain siad sna gort, agus na duine bhí roimhe amá agus iad siúd a bheith leanúint, hí na garthaí acu agus chur suas, Hosanna! Is banithe an té a tuig teacht in aim an tíirna. Is banithe ag teachtaí riacht ar nathair, Daví, Hosanna sna háirde. Agus chuaigh sé isteach na Jerusalem agus isteach sa temple. Bhreathnaigh sé ar ga ní in na hempel a ó bhí a déanúán ag chéanna féin, chuaigh sé amach go Bataine leis an darag. Agus iad ag fágal Bataine le an áhara bhí achrasar. Nuair a tháinig sé a bhfad uaidh crinn fiigi agus dúlaí ar, chuaigh sé fechant a bhaithí seo an tarúar. Agus nuair a tháinig sé thuige, ní fuair sé aon ní a dullar mar ní é an amsir na fiigi é. Leor sé leis an crán fiigi, as seo amach go bhreath nar ihe aon duine tarú uatsa ar sé, agus chuala a dheisceabal é. Tháinig siad an sin go Jerusalem, ar dul isteach sa temple dá, thosaigh sé ar múnsear a bhí ag dríal agus na canaí sa temple a tomaint amach. Lig sé ar lár na chláir ar lucht airgid a bhhailr tú, agus a síhan a lucht colman a dhéal. Na ní chadaigh sé déon duine átha a bhré leis tríd an temple. Agus bhí sé a tagas agus dúirt sé lá, na bhfuil sé scríofa, glífar am a chasa te ornaithe dá na cínithe go léir. A rinne sibh uaidh rábalt siad é. Chula uachtaran na sagart agus na scríbhithe ina híomh seo agus bhí siad ag glórg slí chun é a bharú. Ar bhí ogla áthú ribhe mar bhí a slua go léir genú aontas de teagasc. Agus nuair a tháinig an tróna Jimmy siad amá as an gcathair. Agus ggóil thar breid daobh lá ar na mhaire, tháinig siad an crán fiigi sarca óna phráthracha. Cibhne padar agus dúirt sé leis, a bhaistir, an crán fiigi a chur tú do bhallacht féach, tá sé sarca. Dúirt isa lá a freigart, bú creadú agah an dia. Jam libh go foirne, mar dé aon duine leis an slíomh seo, éirí suas agus déan tú hain a caiithú san airige, as gan aon áras na chrí, a é a creadúint go mé mar a déir sé, dearfa sin dá. Dírim libh da bhrí sin. An uile na a bhí a impi agus an éirí agah, creadigí go bhfuil sé fagu agah, agus dúigh sibh é. Agus nuair a bheith sibh in bhur seaasnú ag ornaí, má bhíonn aon ní agah a chunne aon duine, maithigí dá é. A trá go maithú bhuair athair sna phleithis bhuair conse daobhse go maith. Ach mar a maithann sibhse, ní mó a bhaithe fa athair sna phleithis bhuair conse daobhse. Tháinig siad go Jerusalem arís, agus ag siúil sa temple dísa, tháinig uachtaran na sagart agus na scríbhithe agus na seanairí agus dúirt siad leis. Cén turas atá agat le na níhí seo a dhéanú, ná cé thug an turas sin duit chun ní seo a dhéanú. Dúirt isa lá. Tá aon cheist amháin agamsa le chur áramh. Tugadh í freigra áram agus insiú mé daobh cén turas atá agam leis na níhí seo a dhéanú. Baistú ón arbh ó níomh nó ó duine é. Tugadh í freigra áram. Ach rinne siad machnú ar an scéal mar seo ina grí. Mar dearmad ó níomh, dearfa sé cén fá na chréid se bhain. Ach na dearfamas ó duine, bhí ogla áthú libh an bobbal mar bhí muas fáid dar éir acu ar ón. Agus is é freigra a thug siad ar isa.
Nealas agan. Agus dúirt Isa lá. Nílim sa chun an ansin díobse ach arad. Cén turas atá agam leis na nihí seo a dhéanamh. Bí smaoiníomar a riomhar na nuair líon his smaoineamh mochad vis mostum bí his smaoineamh gahí hes gagla